Praise the Lord, Hallelujah. Ani Khristoni takuk tei bukuk song. Puilanang kathang keplai Kaitorno hambai ruo o jora kaham ano romani bagai. Pada cintini elambak ni tongthai rok non dia wenya lainai. Bisas kai cini 1 tarik Februari 2026 ni reading rok no. Ceng puila porimawo ceng nungnai Japhania chapter 2 3 ni simi chapter 3 12 ni simi 13. Achagawa poriket ceng nungnai je seek the Lord. Kaitorno naitukdi. Kaitorno naitukdi ni jeng puila porimawo khananai. Tai second reading go 1 Korin chapter 1 sabis ni simi 31 jora aroke jeng luknai jeng borok chugya wansugui nyana nango. But Kaitor chungno chongkha, Kaitor chungno sai nakha, Kaitor chungno phanganang kaika, Kaitor chungno elam bai kuplong khlaika. Apani bagi jeng Khristo bai krenggai tongna nango nei aro sananayo. Keting tini ni gospel jo tonisilai nangkuk mani Jisu Mount Sinayo thangai bo borokno prengmani. Borokno prengmani je bono rektharnai rokno prengmani je kubui bono rektharnai kubui poito khainai borok engke tamo engnani nang tini ni o gospelo jeng khana lainai. Pada abuni bagi jeng Kaitorni kokno kaham ke diawe khana laiwana abuni bagi angrokno koinai kha kochombui khananani bagai le puilani simi paithak jora choyawi nai tongnani bagai Tamni bagai hinkangke ang norokno okok bo sanani muchungo Kaitorni kokno khanama bai jeng khaksangma mano Kaitorni kok khanama bai jeng phan mano Kaitorni kok khanama bai jeng pohoro tongnani phan mano abuni bagai jeng Kaitorni kokno khananani nango Kaitorni mung lobjakthung tinini puila reading oro jeng nugo koinene Khristo Subraiyungni dagimarok no khlai tongdi sutrang tai koinene ke subraini samung no khlaiwi nung sutrang tai koinene ke tongma bai Kaitorni jolimani salo nung Kaitorni hawa habanta phano manna ni tongo. Ani Kristoni takuk bukhorok tini o puila reading chungno muito khaina nango muito khairona nayo. Jeng joto poito khainai borok Kaitor jengno bahai ke tona muchung Kaitor jengno bahai ke tong dihung abono jeng naituk nani nango amo hai jorawono Japhania hai ni saka je poito khainai borok no Kaitorno mani tongnai borok no norok koinene te khas sutrang borok engdi koinene te khas sutrang borok engdi koinene khas sutrang borok engkhangangke neng Kaitorni hawa habanta mannai. Ani Kristoni takuk tei bukurok tinini puila ni aporima jengno dagiwi tongo sutrang borok nani bagai koinene borok nani bagai but tabukni o jugo jengnai ne keke sabo sutrang borok tong bobo bono thokai chanani bobo bono tolawo khlai bini bagi kok hambiasanani bini bagi kok tatal sanani tabukni o jugo sabo sutrang tongsi phano jeng Jisu no poito khainai borok sutrang senganango Kaitor sutrang borok no sesasago tai kaisa tamo koinene ani Kriston taku bukurok jeng koinene borok jorawo enggai mainya batini ni o reading rok suno muito khairana nayon koinene borok engnani nangnai koinene borok engkhangkase neng Kaitorni sajak tai sajala enggai manai sutrang tai koinene borok engkhangkase neng Kaitorni hawa habanta manai nei tini o puila reading suno muito khlairo abuni begani Kriston taku bukurok seng koinene tai sutrang borok engnani nango hakese seng Kaitorni hamari rok manai Kaitorni dagima abono bono poito khainai borok no tinini o puila o sungno sanana nayo je koinene tai sutrang borok engnani nangnai hinai dai tinini kothuma kaham jeng kisa krenlaijak nugo o puila porima bai haipano phadi second reading no tui kisa dia wina laiwana 1 Korin chapter 1 sabis ni simi 31 jora aro belai kok kaham sijak tongo tamo oro norok agi bomo hai tongmani wansugui naidi mane nung poito khaya aba Jisu no mainya sini sekang nung agi bahai tongmani wansugui naidi nini tongmung bahai tongmani nini nukhung bahai tongmani nini langma bahai tongmani muito khlai wansugui naidi nung ekdom chugya tongmani but Kaitor no chuknai borok sanamkha
Ani Khriston taku bukrok kaitor chugya no chongoi chuknai borok snamkha je o phangnang borok no nugoi lachikha. Ani Khriston taku bukrok tini ne o reading suno moito kharena nayo second reading solontia Paul sana nayo je sing elem rungya tongmari sini thanio simung tei rungmung krei jeng tongmung chamung hamya bai khlaijak tai jeng buitala waijajak tongmung sitrao jeng kelegjak haipano kaitor jengno phanrema bai kaitor jengno chongai nama bai jeng hamya tamo sawi mankha kaham tamo sawi mankha tai jugya tongmani no tabok borok a kaitorni chongjak borok no naisigei borok sakno lachi jakha. Ani Khriston taku bukur abon bagini tini sanana elem kreino bo elem sepungoi rekha kebel no bo krak khlai rekha phan kreino phan gnang snamkha chugya no bo chug rekha elem kreino elem rekha simung kreino simung rekha kaitor bo sai te chongoi nama borok no bo elem tai phan bai kupulung khlai rekha ni sao. Abani bagian Khristo ni takuk tei bukurok botam saka solontia Paul norok Khristo bai krungai tong di Khristo bai krungai tong di subrai Jisu Khristo bai halok rak tong di bo bai krungai tong di bo sinono tebo Kaitorni ganao ketonai bo sinono tebo fan krak buk snamnai bo sinono tebo elem gnang kuk snamnai. Abani bagian elem simung tei rungmung ni bugrale sini apa kaitor se simung tai rungmung ni bugra chini apa kaitor se apa kaitor ni aroni se sung simung mano apa kaitor ni aroni se sung tongmung kaham tongnani mano apa kaitor ni aroni se apoi tu bo chung mano chung chini lang mau je borok no chuba chu khaimani borok ni bagai samung kaham khlaimani borok no naikol mani amo bebak no apa kaitor ni aroni se chini lang mau phayo abuni bagine sung Jisu bai krungai tong khanga ke chung aborok bebak no manai last tam sananai selontia Paul tam saka abuni bagina borok kok kotor sana hankang ke sakno tui apia kaitor nini ani langmo je samung khlaimani abono tui se sathai kalayo misao. Ani Khriston taku bukurok abuni bagai tinini o second reading obo muito khlairu je kaitor nini ani langmano selai rimani nini ani langmawo phan rumani nini ani langmawo chamatkar miracle khaimani abono chung Jisu ni mungbai krok satai krok sano shanani nango tamni bagi mala o testimony khanama bai kabangma borok ni langma slaijaknai te kabangma borok poituobo phainai. Praise the Lord, hallelujah. Tini ni gospel belai ke nangkuk mani belai ke nangkuk mani Ban Mathai chapter 5 ek ni simi 12 obo belai ke nangkuk ma jodi poito khainai Kristan takuk tai bukuk engai okok thaino jodi bujiwi nai mai yang ke aborok poito wo krak engai manglak tai bini langmawa a Kristan ni tongmung rok tonggelak tani bagi mala oro a Kristan ni tongmung no sanani nayo jeng kisah puri lewana chapter pas Mathai chapter 5 3 number puila jeng puri lewana obosung saimanu je Jisu Mount Sinaio bono rukthanai rok no phurungmani Jisu no rukthanai borok bomo high quality tongnani nang abuno sananai mani. Praise the Lord, hallelujah. Jeng 3 number or kobrok purikhin nomai kinugo Kaitorni thani koi tongnai rok borok hamsajak Kaitorni ha borok nino. But abo belai kena different English bonango abon bagian tini English bona katani bagi mala a kobrok ko purikhin ke a kokthaio aje phan kri hai tani bagi ke English bai te kisa alada. Happy are those who know they are spiritually poor. The kingdom of heaven belongs to them. Tamsa karo nadia aro Kaitorni thani koi saupat oro saka je Kaitorni biskango je bigra hnoi sabui manai borok bo hamsajak. Ani Khriston taku bukurok oro tam sananai Kaitor krui engna nangnai okok samania bigra engna nangnai okok samania oro botamo sananai ga naina dije jeng tongnai rang puisa nok dalan paki gari tepak tongnai bat tongmani ya globo chini a tongmung bigra hai engani nango nei samani kokse naina din norok Israel borok Egypt ni nongkori pepro na borok ni ha tongo na borok ni gari tongo na borok ni dolan tongo na borok ni tamotong hapono borok ni langmo kuno mungsa bokre mane bigra ekdom kuno thai kre kuno jaga kre bigra no
hapono borokni bokhawo Kaitorno bisas khaimani tongo. Kaitorno bisas khaimani tongo. Ani Khriston taku bukurok tini obohaino Jisu sananayo je bini thani rikthari tongnai borok bo bigra haino nganango. Bigra hai, grui hai ngani nango. Jesukpano tongthong hapono Kaitorni bagai sekang priority riwanso gai tongmani. Tini sing Israel borok tonogo je borok ni tani mungsak ribat borok Kaitorno khabera oi tongo. Kaitorno poito khaitong borok salsa a semai rezak a hawa borok sogai nai hinai. Borok jesuk bigra panong tong pia borok Kaitorno poito khainano yakarlia. Jesuk borok bigra grui panong tong pia borok Kaitorni dagimano rakhoknani borok belia. Aboni bagani Khriston taku bukrok tini oro sananayo je jeng bahai Kaitorni buskango hamsajak angi manai hingkangke jeng wansuk mawo bigra hai ingani nango. Tani bagi ingkani Khriston taku bukrok Babelo hai ni samani tongo je genang rok manggingam susi belam te laimase laiwanu ba hapono genang rok Kaitorni hawa habulak ni samani. Ani Khriston taku bukrok aboni bagino Chini oro Jisu tini sana nai mani ke jeng bekhawo se jeng omo hai wan suk mung bai se tongani nango je tongmani bai ne satisfied ngi tongani nango je tongma bai no kha kochom bai tongani nango but jora wo jeng poito khlainerok je tongma bai jeng kha kochom bai tongai maindia. Praise the Lord, hallelujah. But tini Jisu sana nayo norok anoruk tharnai ngangangke je tongmawo norok kha kochom bai tongani nango sungsani manai khnai ni ukulogo ta khaisik di ni sanani nayo. Praise the Lord, hallelujah. 2 number, happy are those who mourn, God will comfort them. Tam saka oro kobrok baingke chenghake porikhanugo kha khamnai rok borok hamsaja Kaitor borok no kha kchang ronai. Kha khamnai rok borok hamsaja ani Khriston taku bukurok cheng nugui tongo tabuk Nigeria wo tamungui tong. Kebangma poito khani borok tini bethar jagi tongo salo koijon borok bethar jagi tong hisab korikha koita nokthar soko jagi tong hisab korikha but Kaitorni bagai kha khamai tongnai borok hamsajak. Kaitorni bagai kha khamai tongnai borok hamsajak. Ani Khriston taku borok ta uchini barar hakotoro bo chengnugo je kebangma poito khani borok satok pitok khlai jagi tongo. Nokhuk sokta jagi tongo baksaba buchago baksaba tokchako baksaba Jisu no surinani bagi joraro jaiga jeng kebangma nugui tongo but tini elam baksawo omohai borok hamsajak tabuk kha khamai tongnai tamo kubuyo tongai borok bai hamya sajagai kha khamnai borok hamsajak tani bagi himale Kaitor borok no khakchang runai. Praise the Lord, hallelujah. Kha sutrang rok borok hamsajak Kaitorona hanmano borok manai. Kha sutrang tini ni puila purimawo Kaitor saka Japhania ni bisingte ani thani phainai borok bo kha sutrang ngani nango. Tini Jisu bo obono moito khlai rewo je jeng bono ruktarnai poito khainai borok hingkangke jeng kha sutrang ngani nango. Tamni bagai hingkangke kha sutrang borok se Kaitor jenai mano yachagai manai. Kha sutrang ya borok le Kaitor naimano yachagai manglak. Abon bagi English saka happy are those who are humble, they will receive what God has promised. Oro saka sutrang, oro saka humble. But kha sutrang tai koinene borok Kaitorni habanta borok manai. Kaitorni aroni hamari borok yachagai manai. Aboni bagi jeng kha sutrang tongani nango. Chini bekha sutrang ngani nango Kaitorni buskango tai sengsani borokni buskango. Tekisa ang taisingo kha khamnai borok okok tekisa sanani tongkok. Ani Khristoni taku bukrok chini gana gini tini kebangma nukhung baijak tongo bekha baijak tongo kha thijak tongo. Jeng sini kha no khaksang rema haino jeng sini sarao no tongnai gana gini taku bukrok no bo khaksang runani nango. Chini gana gini tongnai kebangma bialo klaijak khamjak dukhungjak failure unjak life no tuyui relationship no tuyui nukhung no tuyui partner no tuyui khamjak borok kebangma tongo. Borok no khaksang renani abo chini samung no jeng borok no khaksang renani nango jeng je Jisuni thanio khaksang mamahai jeng borok ni logi tongi borok no bo khaksang renani nango. Praise the Lord, hallelujah. Jeng oro porikhe nugo tai 6 number ro
Kaitor naimatui simi tongna nainei rok borok hamsajak kaitor borokno kha kochom rusoknai. Kaitor naimatui simi tongai tongnai rok borok hamsajak. Oro English bitam saka. Happy are those whose greatest desire is to do what God requires. Kaitor je dagimatui khainani bagi chaitoknai borok. Kaitor ni dagimatui tongnai borok. Kaitor naimatui tongnai borok borok hamsajak. Tamsakaro borok kaitor kha kochom rusoknai. Kaitor omohai borokno kha kochom rusoknai. Hani Khristo taku bukrok abuni bagino tini Jisu tini oro chuno tamprangan naike cheng bahaike kaitorni hamari no yatsaknai. Bahaike cheng o sungsaro kaitorni borok haike tongai manai. Sudu kaitorno poito khlai tongma bai simia but o sungsaro bo cheng tongmung kaham bai tongani nango. Tini obo chungno tongmung kaham tongna phrengmani no. Tini chungno muito kharena kaitor naimatui simi tongna nangnai. Sungo sungsaro borokni opinion bai tongnani nayo. Borok anu tamo sano, borok ani bagi tamo hono, borok anu lachimung darono, borok anu sengkang tamo sanai. Chung jorawal omono wansogo. Abo hai wansoga ke borok kaitor naimatui tongnani belaikan ko tinengai. Abuni bagi no chung abono semra nango je seng kaitor ni naimatui se, kaitor naimatui se tongani nango. Sungsani borok tamo sa abu pogoi thangdi. Kaitor ni beskango neng bahaike kaham ungnai. Kaitor bai neng bahaike kaham huni henjaknai. Neng kaitor bai kaham huni henjak kangangke sungsani borok no appreciate ma khainai. Praise the Lord. Hallelujah. Buino maya chanai rok borok hamsajak kaitor bo borok no maya chanai. Praise the Lord. Hallelujah. Buino maya chanai rok borok hamsajak orok tamsak English by happy are the pure in heart, they will see God. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Khristo ni takuk tai bukur oros sengknaka English by 8 number ni kok. 8 number ni kok bekha kha kufurok. Bekha kufurok borok hamsajak borok kaitorno nuknai. Ta borok seng 7 number podiken nugo. Happy are those who are merciful to others. So maya genang rok. Ani Khristo takuk bukur tini obono chini motharogo tini nukjagi angi tongo je maya ni samung khaimani kroi chini thanibo. Maya khairok makroi. Chini borok kep no khairo gya. Apuni bagi borok chubachu khaya. Apun bagi borok khorok chete khorok no saput kaya. But ani Khristo taku bukrok cheng kaitor chungno maya rema haino. Chini gana gini tongnai manak mawo tongnai borok no cheng maya ro nani nango. Praise the Lord. Hallelujah. Tai 8 number tam saka cheng bekha kupur renga nango. Pure in heart. Kha kupur. Chino bekhawo abon belai ket padan bekha. Angor nobo sana muchungo. O bekhawo jadi hamia tong khangake. Bukukti bahamia nongnai, tong bahamia nongnai. O bekhaw nang jodi kaitor ni kok bai kupulung kai tong kangan kini ni bekhaw bo kupurungnai, nini wansok ma bo kupurungnai, nini samung bo kupurungnai, tai nang kaitor ni beskango belai chukjak borok ongnai. Abuni bagino o bekhaw cheng hamia bai ta chodi. Nasler mano kibi wiridi, jolimano kibi wiridi, nakari menyang mano kibi wiridi, tomung sitrano kibi wiridi. O bekhaw jotto hamia tong marok no bebak no kibi wi. Cheng kaitor ni kok bai kupulung nani nango. Praise the Lord. Hallelujah. Haket seng kaitor ni beskango chukjak borok engai manai. 9 number buino katharana nainei rok borok hamsajak kaitor borok no bini besarok hunnai. Belai kena nangkuk mani okok thai. Happy are those who work for peace. Buino katharana nai rok maneke khaksang mani samung khainai borok hamsajak. Ani Khristo taku bukurok chini kaisa duty tongo koroksa poito khainai Jisu no roktarnai ngai cheng borok no kathar nani nango. Borok ni bisingo khaksang ma tu bunani nango. Borok no Jisu ni khaksang ma wo tonani nango. Obo chini duty no. Aboni bagi cheng ni jibo khaksang ma tonga nango. Tai chini gana gini o tongnai borok no bo khaksang ma runani nango. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitor naimatui tongai satok jaknai rok borok hamsajak kaitorni ha borok neno. O sungsaro neng kubui Kristan neng khangang ke 100% ni kena are se tongnai. O sungsaro neng kubui Kristan je Jisu ni kokno rakhok na Jisu ni dagimatui tongnai hin kangke 100% ni kena ari tongnai nini enemy tongnai. Dodi nini tabu enemy kurui ko nono kebo kebeng nai kurui that means neng kisa wansugoi nani je neng kaitor ni muchung matoi tongoi da tongkha na tongya ko
but nung Kaitorni muchung ma tei tong kangke o sungsani borok no chazakala but Bible tini saka je Kaitor nai ma tei tongai satok jaknai borok bo hamsajak Kaitorni dagima tei rakhogai tongnai bini samona simi khlai tongai nung judi buibai satok pitok khlaijak kangke Kaitorni ha nini no ongnai ani Khristo taku bukuraban bagi rang sal brum brum no muito ma tongo bekhao suri mungo je Kaitorni mungoi satok pitok khlaijak nairok nok tharo bujak nairok nok ni ration card segit langjak nairok nok sopjak nairok baksaba hakorok kethangai phobjak nairok borok belai kana hamchajak je borok Kaitorni hawa direct sogoyano praise the Lord hallelujah norok ani borok ungma bai bui norok no lachi rukhe norok no satok ke norok tatal ke kok hamia norok no tatal ke kok hamia sakhe norok hamchajak khasrangdi tongthokdi tamni hunke chukna hawo norokni bagai sokat kebangma khatijak tongo norokni selai sekang tongnai diari rokno bo borok omotui ke no satokha o sungsaro kebangma poito khainai borok Jisu no rukthanai borok bo omahai kana satok pitok khlaijaka tabuk chung je borok bai hamia sajak tongo borok bai munai jago borok yasi surjago borok bai bengai jago chini selai sekang takuk bukuk thangnaই borok bo mahai kana bugina naka but tini Kaitor tam saka norok khatungoi tongde tongthogoi tongde norokni bagai sokat kotor ma chukne hawa khatijak tongo nei aboni begani Khristo takuk tei bukuk rok ojarawa ang norok no obono sanani muchungo phaidi chung tinini okok thama kaham rok khnamani bisingtei okok thai rok na dialamani bisingtei phadi chung kubui Krista nungai tonglaiwano samung bai kuplung poito bai kuplung tai buthai kaham bai kuplung nunglaiwano je Kaitorni achung sasano borok no phunugai manai abahai borok nunglaiwano praise the Lord hallelujah aboni bagai phadi chung koinene nunglaiwano ek number phadi chung koinene ke samung khlaiwano ombelai ken important je chung gana gini takhu bukurong ni biskang chung koinene ke tongnani nango tai samung kaham khainani nango khorok chatai khorok chani bagai 2 number phadi chung maya ganang nunglaiwano Kaitor maya ganang mahaino phadi chung bo khorok chatai khorok chani bagai maya tonglaiwano chini khao 3 number phadi chung kubuyo tonglaiwano seek justice kubui je kaham kubui ma obnoti tonglen justice bai chung tonglaiwano jotoni bagino kaham khlalen tai jotoni bagino justice ni samung chung khlaiwano 4 number kubui yo tongnani muchungma phadi chini bakhawa chung tubu laiwano kubui yo tongnani kubui yo khe tongnani muchungma phadi chung chini bakhawa khe tubu laiwano 5 number phadi chung khaksangma haikaba maya khairok mani samungbo chung khalalewano khorok chatai khorok chachini takhu bukuk rokni bagai praise the Lord hallelujah abni bagi phadi chung tini kisa diawi nalaiwano ang koinene borok ngai jaman kha ang bakha sutrang da ang dukhuo kalaijak borok no chuda chuba bigra borok na ang tuda chuba ang khaksang mani samung khlai da tong ang Kaitorni mungai satok pitok khlaijak pro Kaitorni mungai hamia sajak pro ang apro bahai reaction abro phadi kisa diawi nalaiwano tai phadi chung chesta khlailaiwano je o tinini o gospel chungna phurungmani abo haike tongnani bagai phadi chung suri laiwano omega nanga phakaito nono ojarawa hambai rubo tinini ni kokthai bai chungno nang kopulung khlaimani bagai tai nini kokthai bai chungno supungmani bagai o subrai chungle bahan buthani borok poito kebel chukjaya nini kokrok no rakhogoi tongnani tai nini dagimarok no salbrum no rakhogoi tongnani o subrai nini phola kathar baike chungno chuba chu khlaidi nini phola kathar baike chungno nang phanrudi chungmo haino poitiwo rak khe tongnani tai nini dagimarok no rakhogoi tongnani khaksang mani samung khainani bigra rok no chuba chu khainani chukjagya borok no chugrunani tai dukho klaijak borok no khairoknani o subrai nang sungno nung je osungsaro tonglangpro borok no je samung humung khlainani phurunglangkha a samung humung rok no chungbo chini langmawo khlai manani nung chuno hamari khlaidi chini sanma surima kalbari cross thinai Br.Jisu Khristo ni mungoi amen